Yaze yadibana ke ngoku sayibona into ezise uVuyokazi eSun City ngoba abantu bebezibuza uba uVuyokazi uyaphi xa sithi akekho right noMpumelelo kwaye yena uyaphuma okanye uphumile kule relationship. Now into eyenzekayo ke uVuyokazi uye wasivezela enye yezinto aziyele eSun City. Uthi ufuna uyolungisa izinto ngoba okanye she wants to start the record straight because uMpumelelo limenemene. Molweni yini ndinamkela kuMamgobhozi TV. Nanto yenzekayo ke uVuyokazi uyewabiza uMpilwentle ecaleni kuba efuna umxelela uba uze netshomi yakhe phaa kwitrip ngoba yena noMpumelelo abasekho right. Hayi ke uMpilwentle watsho naye uba uyabona uba itension ikhona kodwa ke akho nto ebeyazi. uVuyokazi wadropha isigaxa wachaza uba le tshomi yakhe aza nayo eSun City ayotshomi nje. Le tshomi yakhe yingumntu uMpumelelo ane-crush kuye, and then ke ngoku uMpumelelo ublame le ntombazana okanye le tshomi uba yiyo eyenza uba yena noVuyokazi bangabi right. Wade wathi uVuyokazi le nto ngoku seyide ya-involva nabazali kusenziwa le tshomi ngathi ingumntu ombi kanti elona menemene nguMpumelelo. So ke ngoku yena ufuna ukuthi set the record straight, which is ke ngoku I think inoba ifight iqalele apho because uTirelo kaloku I'm sure soze angabi namsindo xa zawuva uba nantsi intombazana and intombazana uMpumelelo ane-crush kuyo, and then asiyazi ke ngoku uVuyokazi xa iveza yonke le nto zintoni ezinye izinto azithethileyo. So kungenzeka ke yiloo nto uTirelo esithi uligqwirha and elaya engayazi uba kanye mhlawumbi buthini bunyani bayo yonke le nto nobumsulwa nongabi msulwa kukaMpumelelo. Kodwa ndethukile ndathi hayi bo Vuyokazi sana njoba uye eSun City nje kanti unento oyigushileyo sana, unebhomb ofuna uyidropha and ke ngoku ufike yedwa ifriend ayikho. So inoba ngalaa mini ke ngoku xa kuhlelwe phantsi noMpumelelo uze kothuka xa ibona ifika le friend iyi-crush yakhe. Hehe, hayi baze bazifaka oomacele sana. Phofu ke uMpumelelo akazifihli uthi ufuna uba namakhosikazi ayi-7, so obviously uzawudeyitha amantombazana amaninzi. Umntu ongena kwi-relationship kunye naye funeka ayazi loo nto leyo uba akayedwa kukhona nabanye abasezayo kwaye ke ngoku bazaba baninzi abantu bazawu-auditiona for ezo positions. Khani ke nitsho ke nina kuba nicinga ntoni ngale nto siyivayo uVuyokazi aphezu kwayo? Yiloo nto ke mos nale friend ifika late because ufuna ibe yi-surprise nakuMpumelelo lo. Yeyi, enkosi kakhulu ngathini ibukele le video. uMamgobhozi uyandibona kwivideo elandelayo. Bye.